Oke, teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Dunia Asar. Kali ini hari Rabu, teman-teman. Untuk trenan seperti biasa, Rabu dan Minggu. Hari ini hari Rabu, baru ada dua tim ini, teman-teman. Maksudnya tiga, ada Dragula Sakti, Anak Mas, Abah Sapi, terus Bahaya Pak Majid. Ini baru saja selesai di-share, teman-teman, atau diadaptasi. Hari ini baru itu yang datang latihan, teman-teman. Mungkin lainnya menyusul. Kita mendekat ya, teman-teman. Ini ada sapi dari tim Bahaya, guys, Pak Majid. Sapi ini ada di rumah Bapak Halik atau Hulik, guys, Kaleles. Ada di Bapak Hulik. Ini Anak Mas. Ini Babang Tampan. Ini perawat Dragula. Astagfirullah. Apa, Bah? Cè' dâpa'an bân, Bah, ko' ghi' buru dâpa', Bah. Bah, cè' ghun katapang, Bah. Cè' rèng. Ke mana, Bah Sapi? Tanggal 25 apa 26, Bah Sapi? 26. Kerap rajin, guys. Oh, 25 kerap kecil loh. Tengah-tengah aja. Tadi satir ya. Bisa beli paham ya. Bapak Haji Sapi ya. Kiai Abdul Halim. Kiai Abdul Halim. Mon Farid, Pak, pènter, Pak, buru ka adâ', Pak, ndenya, ka adâ', no. Ollè apa, Bah? Ollè iuran. Oke, ollè iuran, nanti bayar. Hah? Oh, sè rèng Sumenep. Hah? Bi ko' soro bi-nyambi. Ta' iyâ engko' soro nganterraghi. Bâ, budi sè lakè', iyâ mon sè binè' mon ta' arapa engko' nganterraghin. Bhâreng lakè' binè'. Iyâ. Èkonè ghân dimma? Buka temuan dissa. Dâri dimma la, Can? UIM apa-apa? Mon messen peccot, ka sopa bhâi, guys. Jhâ' messen ka podâ. Nomor HP di deskripsi. Transfer kaadâ', kor, guys. Dâgghi' kon karè messen. Kabbhi bân Ka' Sopa, 10 deh. Koncon 20. Jadi ini baru saja beradaptasi, guys, geser, dimandikan. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube channel Dunia Asar. Dan jangan lupa super chat, super thanks tuh, teman-teman. Arapa, Bah? Jadi ini dikasih spiritus, guys. Apa yang lampu? Biar nancap. Berarti wawancara so mahasiswa nih, Pak Hulik. Wah. Glowing, Bah. Iya. Glowing, Bah. Ini saya tanya namun dia jirong-jirong, Imran bisa juga. Hukum itu ada telepon, dong. Kaulâ kèng polana bhâreng lakè', Bah. Pangaran bi' kaulâ, kaulâ sè ngaterraghi, Bah. Bhâreng sè lakè', Bah. Bi' dhibi'ân èkonè'na. Mari. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube channel Dunia Asar. Salam satu buru, telu buru, sampai mikir, mikir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.